Hkristu hta gun hku dum nta masha ni yawng ngwipyaw kabu gara a lu ai chyeju hpring ai nhtoi rai u ga. Dai hpawt gaw, dinghpring ai hpe shachyut ga ngu ai ga baw hta rau sha mungga hpe kadun mi bai n-gun chyawm la ga. Shawng nnan Chyum daw hpe hti mayu ai, Ga Shagawp laika daw kaba 15 kaji 9 hta, tara nlang ai wa a lam hpe Yehowa matsat nga ai, dinghpring ai lam shachyut ai wa hpe chyawm gaw shi tsawra nga ai. Dai ni mungga hta anhte hpe tsun da ai lam gaw, tara nlang ai wa a lam hpe Yehowa matsat nga ai. Rai yang, tara nlang ai lam ngu ai gaw hpa hpe tsun a ta? Karai Kasang a mungga hte nhtan shai nna, tinang a myit ra ai lam hpe madung da let, tinang a tinggyeng myit hpe madung da nna, Karai Kasang a mungga hte nhtan shai ai hku asak hkrung ai, galaw ai lam yawng mahkra gaw, Karai Kasang a man hta tara nlang ai lam sha re. Anhte a myit masin hta tinang myit ra ai lam hpe madung da nna galaw ai Karai Kasang a mungga hte n re ai lam hta anhte hkawm sa rai yang, anhte galaw ai lam mahkra gaw tara nlang ai lam sha re. Dai ni anhte a myit masin hta e gyit hkang da ai lam ni law law hte asak hkrung ai rai yang mung, ndai mung Karai Kasang a man hta tara nlang ai lam sha re ai. Dai ni n hkru n kaja ai amu bungli hpe sa galaw taw ai chyu sha tara nlang ai n re. Karai Kasang a man hta, Karai Kasang hte nhtan shai ai, mungga hte nhtan shai ai hku na, anhte asak hkrung ai lam yawng mahkra gaw, Karai Kasang a man hta tara nlang ai lam sha re. Na a myit masin hta manang wa hpe gyit hkang ai, n yu n dawng ai lam, manang wa a ntsa mara n lu raw ya ai lam, ndai lam ni yawng mahkra gaw, Yehowa Karai Kasang matsat ai lam sha re ai, tara nlang ai lam sha re, ngu hpe shawng nnan tsun mayu ai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, Karai Kasang gaw dai tara nlang ai lam yawng hpe matsat ai. Kaning re ai hpe tsawra ai i ngu shaloi, dinghpring ai lam hpe shachyut ai wa hpe chyawm gaw shi tsawra nga ai. Dinghpring ai ngu ai gaw hpa rai ta? Karai Kasang a mungga hta asak hkrung ai, dai mungga hta madat mara hkan nang hkan sa ai hpe tsun ai re. Yawhan laika hta anhte hpe tsun da sai hte maren, Yesu gaw, "Ngai gaw lam rai nga ai, tengman ai hte asak mung ngai rai nga ai." Dai tengman ai hte asak ngu ai, dai dinghpring ai lam gaw Yesu re ai. Dai majaw, dinghpring ai lam hpe shachyut ai ngu shaloi, dai mungga hta asak hkrung ai hpe tsun ai re. 72 ahkying aten 9 hta, mungga hta n yut n shai, mungga hpe madat mara hkan nang hkan sa let, asak hkrung ai lam gaw, dai dinghpring ai lam hpe shachyut ai lam re. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta anhte hpa baw hpe shachyut taw ai? Dai ni 72 ahkying aten 9 anhte asak hkrung ai. Gara lam gaw anhte asak hkrung ai? Karai Kasang matsat ai lam gaw anhte asak hkrung ai i? Shing n rai yang, Karai Kasang sharawng awng ai lam hta anhte asak hkrung nga ai. Dai dinghpring ai lam gaw Karai Kasang sharawng awng ai lam re ai, ndai lam hpe anhte shachyut ga. Dai ni anhte gaw n kaja ai galaw na matu anhte grai shachyun ai, grai shachyut ai. Prat hpe anhte grai shachyut ai, prat dep na matu anhte grai shachyut ai, gumhpraw lu na matu anhte bungli grai shachyut ai, bungli grai tam ai, aten grai shachyut ai, rai timung, Karai Kasang hte aten la na lam hpe anhte n shachyut ai, Karai Kasang hte rau asak hkrung na hpe anhte n hpang gara ai, Karai Kasang myit ra ai lam hta ngai gara hku asak hkrung na ngu hpe anhte n myit ai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta law law wa gaw Karai Kasang a man hta hkrat sum taw nga ai. Awng dang ai zawn rai timung, Karai Kasang a man hta hkrat sum taw ai ni law law nga ai. Karai Kasang a man hta awng dang ai lam ngu ai gaw, ja gumhpraw hte n seng ai, anhte a myit masin kraw lawang kata hta, dai Madu a mungga hte hpring nna, galoi mung dai Madu kaw na sa ai myit si myit sa kabu gara lam hte hpring chyat taw ai gaw, Karai Kasang a man hta awng dang ai asak hkrun lam re ai. Matut na chyum mungga daw langai mi hta hpa bai tsun a ta nga yang, masha yawng mayawng hte ngwipyaw lu la hkra mung, chyoi pra ai hpe dep lu hkra mung, hkan tam nga mu. Chyoi pra ai n rawng a yang gaw, kadai mung dai Madu hpe mu lu na n rai, nga na mungga hta anhte hpe tsun ai. Masha yawng mayawng gaw da ngwipyaw ai lam hpe lu hkra shanhte ni shakut ai, ngwipyaw ai lam hpe mung shanhte ra ai. Dai hta grau nna chyoi pra ai hpe mung dep lu hkra mung hkan tam nga mu. anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang matsat ai lam hpe koi kau nna, Karai Kasang sharawng ai rai nga ai, dai chyoi pra ai lam de dep lu hkra mung dai ni anhte ni shachyut ra nga ai. Dai majaw, dinghpring ai hpe shachyut nna asak hkrung ga, ngai Karai Kasang a man hta gara hku na asak hkrung na, Karai Kasang a man hta ngai gara hku hkawm sa na ngu hpe anhte myit ga. Dai ni Karai Kasang a mungga hta yu shaloi, Abraham hpe makam a kawa ngu nna Karai Kasang hpa majaw tsun ai? Dai dinghpring ai hta shi asak hkrung ai majaw re. Shi a makam masham hpe dinghpring ai ngu na Karai Kasang masat yang, Karai Kasang n ra ai tara n lang ai lam ni hpe Karai Kasang matsat ai lam hpe shi tawn kau nna, Karai Kasang a mungga, Karai Kasang a nsen na ai hte maren, dai Karai Kasang a nsen hta madat mara hkan nang hkan sa ai shaloi, shi na asak hkrun lam hta Karai Kasang shaman ai chyeju law law hpe hkam la lu ai. Shi du ai shara nga ai shara shagu hta Karai Kasang a chyeju hpring tsup ai. Kaning re shara kaw du mat ai rai timung, Karai Kasang a shaman ai chyeju shi kaw lawm ai majaw, shi na asak hkrun lam hta hpa n tsang ra ai. Grai pyaw ai, grai hkrak ai shara hpe lata la mat ai Lawt gaw, Karai Kasang a chyeju n lawm ai, Karai Kasang a ga hpe madat mara lam n nga ai, tara n lang ai amu hta, Karai Kasang matsat ai amu hta asak hkrung nna, dai dinghpring ai lam hpe n shachyut ai, dai dinghpring ai lam hta asak n hkrung ai majaw, grai hkrak, grai kaja ai, grai tsit lali ai shara ni hpe shi lata la ai rai timung, shi na asak hkrun lam hta hpang jahtum plat labau htum ai n tsawm ai. Dai gaw, Abraham hpe yu ai shaloi, shi na asak hkrun lam hta Karai Kasang a nsen hpe na nna, dai Karai Kasang a dinghpring ai lam hta shi matut matut na asak hkrung hkawm sa wa ai shaloi, dai dinghpring ai lam hta shi tsap wa ai shaloi, shi a shara ni, shi du mat ai shara, shi nga ai shara shagu hta masha ningmu hku yu yang, hkun hkraw ai, n tsawm n htap ai, rai timung, shi du ai shara shagu hta dai dinghpring ai lam hta shi asak hkrung ai majaw, Karai Kasang a chyeju gaw shi kaw galoi mung kanan nang nga ai. Dai majaw, shi du ai shara shagu hta Karai Kasang a chyeju hpring tsup nna, awng dang ai lam hpe hkam la lu ai. Dai zawn sha, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam mung, Lawt na asak hkrun lam zawn n re ai sha, Abraham na asak hkrun lam zawn, dinghpring ai lam hpe shachyut nna, dai dinghpring ai lam hta asak hkrung let, lam shagu hta Karai Kasang a chyeju hta galu kaba mayat maya awng dang ai Karai Kasang a kasha ni, Hkristan ni anhte tai ga, ngu na mungga kadun mi hte n ram mi n-gun jaw ai, mungga hkam la na la lu sai yawng hkra hte a ntsa, dai chyoi pra wenyi kaw na shaman ai chyeju gaw tutnawng e agrin nga u ga.